ma arvan, et millegipärast see, et oma koondise debüüdi tegin ma nagu ründava poolkaitsjana, aga niisuguse teise debüüdi või uuesti nagu taasliitumine koondisega oli see äärekaitsjana, et võib-olla see on natuke uskumatu, et 2-3 aastaga nagu uue positsiooni peal olen suutnud koondises saada. Positsiooni karjumine nagu tuli suhteliselt okeilt, et sellega nagu probleeme polnud, et pigem oli just see, et eluaeg mängid ründavad positsiooni ja tahaks nagu luua võimalusi ja väravid lüüa ja söötanda sõprade, et just see pool oli võib-olla raske alguses, et nüüd tuleb nagu esimese nagu eesmärgina värav taga nullis võida, et just see vaimne pool, et nüüd nagu igas olukorras ei saa igale poole ennata ja tormata ja teha ja mängida. Võib-olla see oli kõige raskem alguses, aga sellega nagu aja kardjus ja nüüd juba leian neid elemente mängust, nagu mida ma naudin ka kaitses. Mitu korda olen 2 lõunud ja poolest seda 3 suutnud panna, et nüüd kaitsena 3 lüüa. Selles mõttes nagu oli niisugune individuaalne väike saavutus kui nii võtta, aga et muidugi oli hea tunne, noh, väravaid mulle meeldib lüüa ja kas 1, 2, 3 või 10, et semmast vaeb pole, et mida rohkem seda uhkem. Viimase ajast tuleb meelde hetkel eelmise aasta käärid Narvale, mis lihtsalt oli selline akrobaatiline värav ja ilmselt nagu mul selliseid väravaid palju ei tule, et see on kuidagi järelult meelde jäänud.